Tragèdia in Santadi, unu pensionau de setantot'annus s'est mortu notesta in Santadi, a pagu metrus de s'intrada a sa Guàrdia Mèdica. Su fatu est acontèssiu faciora 'e is duas e binti. Su pensionau, malàdiu a su coru, at circau de nci lompi anche su dotori cun sa vetura sua, perou no at acurtu a pedì agiudu ca s'est mortu antis de nci imbucai a s'ambulatòriu. Incapas s'òmini s'est intèndiu mali in domu sua innui biviat a solu e sèmpiri a solu at circau de nci lompi anche su dotori. Su corpus de s'antzianu dd'at agatau sa guàrdia giurada in servìtziu. Is dotoris ant circau de ddi torrai sùlidu, perou po su pensionau no ddu at istau nudda de fai. A su logu funt lòmpius is carabineris de Santadi. Crònaca de su Sulcis. Arrestau de is carabineris de Tratalias Andria Lindri, trintacinc'annus, desempreau de sa bidda cun pretzedentis meda. S'òmini depit iscontai in sa presoni de Uda Sa pena de dus annus e otu mesis po ai amuntonau unas cantu cundennas in is annus passaus e incapas is annus chi lompint àtera cundenna s'ant a aciungi po atrus reatus. Sa bidda at espressau cuntentesa in segus a s'arrestu de Andria Lindiri ca no ndi podiant prus. In Carbònia, disconnotus nd'ant furau a una pensionada de setantacinc'annus cantu aiat acabau de comporai in una butega de bistiris. S'arroba furada si baliat unus centu eurus, gastu chi sa fèmina ndi bogàt de sa pensionedda sua. Presonis sardas prenas a cùcuru. Cuatru presonis asuba 'e dexi funt prus prenas de su chi narat s'arregulamentu. In Uda puru, a pustis de un'annu chi ant serrau Bonu Caminu, est tropu prena. Custus is ùrtimus datus asuba 'e is presonis sardas spartzinadas de s'assòtziu Sotzialismu Deretu Reformas, fatu asuba 'e su resùmini de su ministru de sa Giustìtzia chi at pintau sa situatzioni in Itàlia su bintinoi de su mese 'e friàrgiu passau. In Aristanis puru is presoneris propassant su tanti, cun duxentunorantunu presèntzias po duxentusessanta logus, in Tèmpiu Nuchis funt centotantunu po centusessantaseti logus e in Lanusei funt trintacuatru po trentatres logus. Mancu Badde Carros in Nùgoro si dda passat beni, ca mancai is logus siant duxentusetantunu e is presoneris centusetanta, ddu at una parti de sa strutura serrada de dus annus. Finas in Tàtari Bancali, cun cuatruxentudexi presoneris po cuatruxentucincuantacincu logus, ddu at problemas, denùntziat Maria Grazia Calligaris, presidenti de s'assòtziu, ca unu pabelloni de norantadus logus est destinau a presoneris in seguresa màssima, ddu at duas criaturas de cuatru e catòdixi mesis paris a is respetivas mammas e ddoi capit su nùmeru prus mannu de presoneris istràngius, centucatòdixi. Ddoi at bisòngiu a parri de s'assòtziu de una smasciada de sentidu, est ispantosu 'e si nd'acatai chi, narat Maria Grazia Calligaris, is tzitadinus privaus de sa libertadi in Sardìnnia funt amuntonaus in cincu istitutus cun millesescentuscaranta presèntzias, intamis chi in àterus cincu, cun in mesu tres colònias penalis, ddu at acorradas trexentusotantaseti personis. Abbanoa, legìtimus is depòsitus, narat sa sentèntzia. Su Tribunali de Tàtari at cundennau Arboria Mar, su condomìniu mannu totu a longu de sa costera de Platamona, in Marina de Sorso, a pagai cantu pediu de Abbanoa che a depòsitu de cautela. Sa sentèntzia tenit unu importu mannu chi andat prus a innantis de su tanti in dinai, cincumillesescentus eurus. Sa sceda de is giugis, difati, Cunfrimat sa legitimidadi de sa mesura posta in atu de Abbanoa respetu a is depòsitus cautelativus. Arregulari duncas su càlculu otènniu segundu is inditus de s'Autoridadi po s'Energia Elètrica, su Gasu e is Servìtzius Ìdricus, chi nd'at bogau una mesura de sighì a livellu natzionali. Dònnia autoridadi ndi bogat is mesuras po sa prodùsida e sa spartzinada de is servìtzius, narat sa sentèntzia de ariseru, segundu chini is mesuras funt mudòngius o arràngius a s'arregulamentu de servìtziu. Asuba 'e sa legitimidadi de is depòsitus si fiat giai espressau finas su Tribunali de Nùgoro chi aiat scrocorigau s'arrecursu presentau de s'Adiconsum. Carbònia, dibata pùbrica. Est in programa po sàbudu dexennoi de su mese martzu, a partì de is dexi, in s'oratòriu de Santu Pontzianu in Carbònia, sa dibata pùbrica Carbònia, sa tzitadi chi em'a bolli. Cuncordat su traballu Manolo Mureddu, intamis chi sa dibata dd'at a introdusi sa dotora Sara Pau. Funt cumbidaus a s'atobiu is amministradoris localis de majoria e de aposta, is arrapresentantis de is grupus sotzialis e de su mundu de sa cultura, in prus de is candidaus de is eletzionis amministrativas chi s'ant a fai a coitu. Intentu de sa dibata est su de arrexonai in manera cumpria de su chi est su benidori, duncas proponimentus e ideas po pensai a cumenti iat a depi essi Carbònia in su millènniu de tres.